saudaraku semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat sore, selamat malam, selamat pagi, buat sahabat semua di mana pun sahabat berada. Semoga sehat selalu, diberi umur panjang, dan diberi kelancaran urusan dunia dan akhiratnya. Bang, doa Bang terlalu kepanjangan, Bang. Oke, sahabat. Berdoalah yang sungguh-sungguh, mintalah sebanyak-banyaknya. Semoga salah satu dari permintaan kita dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Oke, sahabatku, kita leskan. Kita nyoba spot yang kemarin ya, sahabat ya, yang dulu, yang lama. Up. Mudah-mudahan masih mau makan karena air sudah surut. Mudah-mudahan makan lagi lah. Kita kali ini jalan sama Bang Dea dan juga Bang Pat tu di belakang. Dia mau mancing nila dulu lah pagi ini katanya. Mancucuruak. Apa namanya, nyangkuik lah. Cubolah siko dia. Oke. Baung, sobat. Baung cuman. Baung, Mas Bro. Yang kawan sabalah, nila babon. Strike. Eh, alah, ngaji-ngaji no. Oke, strike, bro. Oh, mantap, babon, babon. Oke. Oke, mantap. Lanjut. Lanjut. Penasarannyo, bro, suko mulu limbek liak. Strike, bro. Strike, bro. Oi, limbek ya. Limbek makan lumuik. Lele, bro. Lele makan lumut, bro. Daguaknya. Ah, kan sanggik. Daguak aja nih. Oke lah. Umpan apo tu, Bang? Oke, strike lagi, sobat. Uish. Lepuk-lepak ni, Bang Pat ni. Oke, bro. Lepuk-lepak. Lepuk-lepak dia dari tadi. Kuruih. Lauak nak makan sih, yo. Lauak lah kelaparan. Oke, strike nila, Mas Bro. Lumayan, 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 lumayan. Oh. Empat jari, Mas Bro. Lumayan. Alhamdulillah, mulai nila. Strike. Strike ya, kira. Strike. Nila lah. Lumayan. Lumayan. Dia dapat video tu. Oh, rancak tadi dia. Dia kareh nan. Nanti lah elok. Ois. Mantap, sobatku. Kita dapat poin yang pertama. Alhamdulillah, lumayan. Mantap, mantap. Ais, tuh. Mantap, mantap. Ini bibia kareh nan. Berarti iyo kecek nan tu. Painang taruih. Bisa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Strike yang kedua. Manggalepa pokoknyo. Wah, tabibia nan. Oke, sahabatku. Ha, kena sikit. Aduh, rezeki memang nggak kemana. Mantap. Empat jarian. Oke. Poin yang kedua. Bibia aluih aja kenainyo. Iyo. Untuang awak indak basi kasak. Indak lah buliah lah. Awak tu nila jarang basi kasak. Oke, oke. Di mana sege biliak ko nan? Di mana? Iko sampai sore ko manguang ko. Ini makannyo kan tanang, tu lai serius, lai apo bang, lai nila nang ati dia. Tapi dia nak ngadu, gitu lah, ya. Alah. Strike. Strike. Iyo nila je namonyo, ya. Oi. Ko kalau lumayan babon, Dan. Babon, Dan? Lumayan babon. Tenang taruih. Oi. Sampai dianya larian, Ken. Ketek lah, Nang. Yo. Tenang ketek. Tenang ketek lah, Nang, lamo. Lumayan, ya? Lumayan. Kalau laki keluar 10 dia. Ah, oh, seh. Hei. Batolong maambiak kan, Dan. Tunggu, tunggu, tunggu. Ni ado kayu kan, Dan. Cuba, cuba, Dan. Kamari, kamari, Dan. Ah, tu, tenang tadi. Tenang tadi. Oke. Mantap, mantap. Mantap, bro. Strike. Babon. Batolong lo mainnyo. Galabah, eh. Batolong mainnyo ko. Tolong mainnyo. Ondeh, Mak. Mari. Masak lah, mari. Sini tu. Kalau mancaliak bantuaknyo kuaik kan, oh. Oh. Paso lah so bering ko, kawan. Yo, bana, bering kena sangajo, bana. Mangangek penonton. Wih, ha. Naik. Mari, bro. Oke. Paso kuaik laki anu. Ah, rancak laki. Oke, mantap. Mantap, mantap. Cukup, Pak. Ih, mantap. Cakau, bro, Pak. Woi, labiah limo jari. Oh, labiah satangah kilo, bro. Mantap, mantap. Oke. Aduh. Mainkan. Oke. Oke, sahabatku. Woi, kita dapat babon hari ini. Dah lama menunggu dari tadi, sahabat. Ah, makannya terlalu hebat. Aduh. Mantap, mantap. Oke, kita lanjut lagi. Oi. Ado lah pandarok tu, tak tahu dia tu. Alah, bangkik darok tu. Jadi dia santai-santai je. Baru je bapuang antangin dah. Antak dah. Antangin dah, yo lauak dah larian menggak. Awak lah mulai manggigil je, antak. Ko panyakik mapeh lah, indak muah-muah pereh mapeh dinyo dah. Indak muah bosan. Pas dapek sakali, lamo, lamo anu itu. Lamo efek itu, kawan. Iyo. Tadi apo menggak tadi angin dah. Awal lah, awal lah manggigil nak nyentan. Kalau dapek nan tadi tu, tu santai nyentaknyo. Sabar, den dapek nan. Oke, strike lagi. Ndak, ndak. Sakadar tadi. Oke, lumayan, lumayan. Aduh. Aduh. Kalau mulai dan. Aduh. Oke. Mantap, sobatku. Kita strike lagi. Lumayan, tiga, empat jarian ada lah. Aduh. Alhamdulillah. Rezeki hari ini. Oke, sobat. Pokok rezeki hari ini kayaknya agak melimpah nih. Ini bisa bikin para pemancing yang dari dekat sini akan menyerbu tempat ini. Udah dipastikan itu. Pokoknya tempat ini bakal diserbu rame-rame setelah kita posting nanti. Soalnya bebenya nampak gitu. Babon. Eh, yang itu lupa lu. Pokoknya alhamdulillah. Indak labiah-labiah dari rokok lah. Ini di mana tu? Sini. Nanti ya. Woi. Strike. Tasangkuik, strike. Sampai, kawan. Strike tu. Kawan. Strike, kawan. Pendatang baru, strike. Pendatang lama istirahat ntar. Kasih poin. Oke, Bang, oke, mantap. Alah, banyak lah buat. Panuah lah ember ko, panuah lah. Pulang aja jam 7, jam 9 kan muai den kalau nyo muai makan malam. Umpan lah makan di bawah tu. Mana lagi? Strike. Alah, mantap. Strike. Pokoknya strike terus. Kita bawa ikan pulang, kawan. Mantap, mantap. Nah, kita kasih lagi si Zul ikan. Oke, bro. Anak dapek. Anak dapek. Strike lagi nih. Oh, bocil. Barik bentuknya tu, tasanggi. Masih tu ko. Rilis. Rilis lah. Terlalu ketek nah. Langsung tak pulang aja. Lama makan lah. Main lama kembali. Main lama, main lagi. Main lagi dia tu, main lagi. Ah, mantap, mantap. Lumayan. Ah, strike lagi dia. Oke, lagi menunggu. Op. Udah mulai digoyang tuh pelampung. Ah, ko nan babon-babon ni, Bang, eh. Oke. Ah, ni yang babon-babon. Lompat. Lompat atau meloncat? Meloncat dia tu. Loncat. Meloncat. Ni babon ya, Bang Pat. Ni ka ambil tadi ya, sobat ya. Ni pas kemarin, pas ini. Apa namanya? Video lagi gagal. Gagal videonya. Lumayan lah. Oke lah, sobat, kita akhiri video kita kali ini. Mudah-mudahan lain waktu kita mendapatkan kita berezeki. Bersuah lagi. Mudah-mudahan lain waktu kita berezeki ya, sobat ya. Nah. Oke. Oke, Bang Pat. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.